Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd fa inna khairal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ayyuhal hadirin wal hadirat, dumateng ingkang kawula hormati sesepuh Mas Mushola Ulul Albab, Ketua Pimpinan Ranting Muhammadiyah Kejawang, Ustadz Sarito ingkang kawula hormati, para pejabat desa mungkin yang hadir pagi ini, Bapak Lurah napa Bapak Kadus napa Bapak RW, Bapak RT, sedaya ingkang kawula hormati, Bapak-bapak, ibu-ibu, para remaja, putra menawa dene putri lan anak-anak, sedaya jamaah pengaosan Mushola Ulul Albab ingkang kawula hormati, ugi kang kawula tresnani, mugi-mugi kita sedaya angsal barokah wonten ing enjing menika saking Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita sareng-sareng munjahaken rasa syukur kanthi muji dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, kerahmatan, taufik saha hidayah dumateng kita sedaya sehingga wonten ing enjing menika kita saged makempal wonten ing majelis ilmu kanthi mboten-mboten alangan sedaya punapa. Kapingkalipun shalawat salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ugi shalawat salam mugi seprapat dumateng kaluhuranipun para sahabatipun sedaya umat ingkang tansah nderek sunnah-sunnahipun dumugi dinten kiamat. Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang kula hormati, sungguh kita patut bersyukur kanthi hidayahipun Gusti Allah. Dene wonten ing enjing menika kita dipun paringi kekiyatan kempal wonten ing majelis menika. Ya, namanya nggih majelis zikir nggih. Di antaranya majelis zikir ya majelis talabul ilmi ya, majelis ilmu ya. Karena majelis ya perkumpulan niki perkumpulan yang paling baik ya di dunia. Jadi bukan perkumpulan yang lain. Yang paling baik di dunia perkumpulan di mana orang-orang di situ sami zikir maring Gusti Allah ya. Ing antawisipun zikir menika nggih talabul ilmi nggih. Majelis ilmu ya.
Lan Kanjeng Nabi nate ngendika menawi panjenengan ngelewati ketemu wonten ing taman surga ya padha mandega, padha mampir, padha seneng-seneng ya. Nah, lah sahabat niku taman surga niku napa ya? Taman surga niku ya halaqah ya. Yaitu majelis ilmu ya. Ya, niki. Lah niki kita bener-bener harus bersyukur ya. Lan teng majelis ilmu niki ya ora ana liya kejaba orang-orang yang baik. Nah, kecuali orang-orang yang baik. Karena wong sing ora apik ya angel kon mengaring majelis ilmu ya. Walaupun ya ora berarti sing ora gelem ngaji kowe elek kabeh ya. Tapi kan sing paling apik ya nangaring majelis ilmu niki ya. Niki ya. Lan jumlahnya kayaknya ya sing gelem ngaji gue nek diatung-atung lebih akeh karo sing ora gelem ngaji ya. Lebih akeh karo sing ora gelem ngaji ya. Mulai kita kedah bersyukur ya antanipun kita niku saged makempal wonten ing majelis ilmu. Di mana di majelis ilmu ini adanya adalah orang-orang yang baik ya. Kita bersahabat, berteman dengan orang-orang yang baik ya, itu ya manfaatnya luar biasa ya, akan ketularan dengan kebaikannya. Ibnul Qayyim rahimahullah taala nate ngendika nangaring kekancan karo wong-wong sing apik kowe bisa ngilangaken 6 perkara keelekan ngrubah dadi 6 perkara sing apik ya. Apa kue? Ya iku nomor 1 ragu-ragu ya. Dadi yakin. Ya. Jadi ragu-ragu dadi yakin. Ya misalnya ragu-ragu apa iya ngolat ngilmu kowe manfaate gede ya. Mau malah dadi ganggu, dadi ngurangi rezekine wong donge kaya iki esuk-esuk wis nggelar dagangan misale. Kok dadi ngaji ya dadine ya dagangane urung payu. Nah, ini ya. Ini bareng ngaji ilmu dadi yakin. Oh, yakin nek apa jenenge rezeki kowe sing aweh Gusti Allah sing ngatur Gusti Allah udah awake dhewek sing ngatur rezeki ngene iku. Gusti Allah ya. Ya kan qadarullah kon dilalah ya, dilalah itu walaupun isuke urung gelar dagangan begitu buka utawane wong jaman iki jaman online lagi ngaji piye ana sing pesan ya itu bisa kayak gitu ya. Jadi sing ngatur kuwi Gusti Allah rezekine. Nomor 2 ngilangaken riya menuju ikhlas. Nah, karena nangaring persahabatan wong-wong sing apik kuwe mengko saling nasihat menasehati. Oh, ibadah kowe aja riya. Nek riya ora kanggo gawe kesel-kesel tok. Nah. Oh iya bener. Nah, jadi apa? Jadi ilang riyane tapi menuju ikhlas. Nah. Nomor 3 ngilangaken lale maring ingat ya. Ini majelis zikir juga ini kan. Jadi nek ora tau ngaji, ora tau bersahabat karo wong-wong sing apik, sing maune salate kadang-kadang wong bareng sering ngaji, gue jadi apa? Ya rutin, tepat waktu, disiplin ya. Nomor 4 ngilangaken cinta dunia maring menuju cinta akhirat. Nah niku cinta dunia ya kenakan apa ini aja nemen
Sebab nang dunya kowe ora suwe ya. Mboten dangu teng dunya. Hitung-hitung ya mung nang istilahnya wong Jawa kan jare sekedar mampir ngombe kan. Nah niku ngombe kan sedela. Artinya dibandingna karo keuripan mengko naring akhirat. Dhewek urip nang alam kandungan mung 9 bulan. Nah, 9 bulan ya kurang lebih ya. Terus bar kuwe nang aring dunya ya kadang ana sing kurang kang 9 bulan, ana sing umume ya lebih suwe lah. Tekan 1 tahun, tekan 70 tahun. Bahkan ana sing tekan 80 lebih. Sing tekan 100 tahun ya ana ning yang langka ya. Bar dunya nang aring alam kubur suwe maning. Karena apa? Nang alam kubur mengko le pindah meng alam akhirat, kowe ngenteni dina kiamat. Kowe nang kono nunggu kowe. Nah, nunggu sawen-wen. Ya nggarano amal ibadah apik nang dunya. Ya kan? Engko dikancani nang aring amal soleh dhewek. Lah anggar ibadah nang dunya amale ora apik sing ngancani ya amal elek dhewek. Wujude perkara sing elek lah. Ya. Dikancani ben dina mbuh pirang tahun puluh tahun, pirang atus tahun kowe ora nanah senenge kowe nek nang dunya ora beramal saleh. Ya. Terus nang aring dina kiamat engko sing bakale arep langgeng nang kana. Nah, jadi nek cinta dunia kenemenen mengko bakale dadi apa? Ya akhiratnya ilang. Padahal sing dituju dhewek kuwi nang aring akhirat. Ya. Mula nang aring sahabat-sahabat utawa sing apik ya. Terus niki termasuk majelis ilmu kan majelisnya wong-wong sing apik kowe bisa dadi ngilangaken cinta dunia tapi menuju cinta akhirat. Nomor 5 ngilangaken sombong maring tawadhu. Ya anggaran ora tau ngaji kan ya ketone kaya nu rasane wis pinter kan. Lah wis tau ngaji sibra wirik kowe. Wis tau krungu lah. Nah, rasane kaya nu wis pinter. Ini nek ora dilakoni kan jenengan sombong kan niku. Nek ngaji wong ana saling nasihat menasihati dadenane apa? Ya ilang kesombongane. Oh jebule ya. Wong ngaji kowe kaya nu urung tau krungu kabeh, Mbak. Janjane memang wis berulang-ulang. Ini wong anu jarang lakoni, jarang dieling-eling ya. Kaya nu urung tau. Nah, sing nomor 6 kowe ngilangaken niat sing elek menuju tulus. Nah, tulus ikhlas nasihat menasihati. Para bapak, para ibu jamaah sedaya yang kula hormati. Nah, lajengipun materi ingkang kawula badhe aturaken wonten ing Bapak sedaya nggih. Inggih menika bab tentang al jazaa'u min jinsil amal. Al jazaa'u min jinsil amal. Artosipun balasan ya. Balasan kue sesuai karo perbuatan. Pembalasan sesuai kalian perbuatan. Ya contohnya artinya ya wong arep nglakoni apa engko balesane ya kue. Nah, sesuai karo perbuatane. Ini kaidah nih. Kaidah ya, sanes hadis, sanes Quran. Tapi kaidah ini sesuai kalian Quran, sesuai kalian hadisnya. Nah. Bahkan kata Ibnul Qayyim Al-Jauziyah ya, kaidah al-jazaa'u min jinsil amal
bahwa pembalasan itu sesuai kalian perbuatan. Itu ada 100 lebih di dalam Al-Quran yang membicarakan masalah al-jaza'u min jinsil amal. Pembalasan gue sesuai kalian perbuatane. Wong gawe apik yang kok arep diwales apik, gawe elek arep diwales elek. Nah niki Ibnul Qayyim ngendikane kata niki bahasa Indonesiane lah. Mereka para ulama berkata bahwasanya Al-Qur'an dan As-Sunnah telah menunjukkan lebih dari 100 dalil yang menerangkan bahwa balasan sesuai dengan perbuatan di dalam perkara kebaikan maupun dalam perkara keburukan. Sebagaimana Allah berfirman jazaa'u wifaqa. Nah, ini disebut di dalam surat An-Naba ya. Ya, jazaa'u wifaqa sebagai pembalasan yang setimpal. Ya, maksudnya sesuai dengan amal perbuatan mereka. Dan ini valid berdasarkan syariat maupun takdir, artinya kenyataan. Ya. Oke. Al-jaza'u min jinsil amal. Pembalasan itu sesuai dengan perbuatan. Namun kaidah ini ya, ini bukanlah kaidah seperti yang dikatakan oleh orang-orang di dalam ajaran bukan ajaran Islam ya. Yaitu misalkan hukum karma ya. Nate mireng nggih namanya hukum karma ya. Ya. Hukum karma kan sekali kuwi mbok seolah-olah gitu ya, seolah-olah ya. Jadi kowe gawe apa elek ngasuk anakmu apa jenengane ya jadi akibatnya kena anakmu ya. Nah ini hukum karma seperti itu. Jadi kalau hukum karma ya, tapi ini bukan syariat Allah, bukan syariat Islam ya. Apabila seseorang melakukan pelanggaran, maka yang akan dibalas itu keturunannya. Itu hukum karma ya, keturunannya. Jadi sing arep kena bala, kowe kok anak turunane. Kowe menurut hukum karma ya. Atau apabila seseorang di dunia itu melakukan sesuatu, maka dia akan dibalas pada kehidupan berikutnya. Nah, jika orang meninggal dalam keadaan baik, mengko nang aring urip liyane dadi wong sing bejak. Nah, tapi nek wong mati terus elek perbuatan nang dunya, engko angger diuripna maning dadi apa? Malik dadi kewan sing elek. Nah, itu jenengane apa kowe? Reinkarnasi. Nah, kowe hukum karma kowe ya, butuh hukum Islam ya. Reinkarnasi. Jadi engko Malik dadi apalah ya? Malik dadi ketek apa Malik dadi napa Pak? Nggih. Niku ajarannya sinten niku? Ajarannya ya Hindu apa Buddha itu. Nah, itu ya. Nah, kaidah al-jaza'u min jinsil amal ya, pembalasan itu sesuai dengan perbuatannya, itu bukanlah hukum karma. Karena yang di sini yang dimaksud dengan kaidah ini itu yang akan merasakan akibatnya adalah diri sendiri. Orang ditibak anak-anak ke ora. Ya. Nang aring awake dhewe sing arep merasa kena. Jadi orang anak kok anaknya melu-melu ya. Misalnya wong tuane pezina ya. Itu kan elek ya. Itu anaknya tidak akan menjadi pezina juga. Ora ya. Kalau dididik dengan didikan yang baik gitu kan. Nah, kecuali kalau memang pendidikannya sama. Itu bukan karena anaknya
apa namanya, merasakan atau menjadi bukti pembalasannya akibatnya dari perbuatan orang tua kudu ya, tapi itu karena kesalahan pendidikan ya. Kesalahan pendidikan wong sing bapake ibune apik tapi apike mangaring masyarakat bareng karo anake kurang diperhatikan bisa berubah kan. Jarku mbiyen bapake ibune apik dening bareng anake kaya gue ya orang-orang duwe etika ada. Malah juga anaknya ngono sing melanggar syariat Allah sing gede. Nah, gue bisa. Nah, itu karena apa? Salah pendidikan, kurang diperhatikan ya. Bapak ibunya apik tapi ora kober didik anak-anake. Ya kan? Niku. Karena apa? Kesibukan nang aring urusan sosial, urusan dunia. Nah, ketiban anak kayak dipasrahkan nang aring ya asistennya lah, ya, asisten rumah tangga wis lah. Sikin istilahnya kan orang anak istilah pembantu ya, atau baburan anak siki anane asisten ya rumah tangga. Lah nang kono kan si jenane apa? Kudu biyunge sing dewek ya kan, masih penting meneng lah. Daripada ribut banyak menang yang penting. Nah niku ini orang dididik kanthi pendidikan sing soleh-soleha. Lah maka bapak ibu dah nek memang bapak ibu panjenengan niku bener-bener kondisi ya urusan sosiale kuwi repot banget yang bapak ibu ini kerja kabeh kan orang kok pendidikan ae. Zaman saiki pendidikan sing paling tepat kuwi nang pondok. Ya. Pendidikan sing paling pas kuwi nang aring pondok ya. Nek bapak ibune kuwi dadi wong sing sibuk nang urusan kemasyarakatan ya, sosial, kerja kabeh gitu. Sing paling pas nang pondok. Insyaallah di pondok itu karena sudah ada apa? Sudah ada petugas-petugasnya, ada muslim, ada musrifah. Itu juga akan apa? Ya mendidik, berusaha mengasuh sebagaimana anaknya sendiri. Diajari tata cara apa ibadah kepada Allah, diajari etika kepada orang tua, kepada guru dan sebagainya, itu akan diajari. Tata cara bersosial semuanya diajari. Ya, itu di pondok pesantren. Nah, apalagi kalau zaman siki pendidikan itu sudah mengarah pada apa? Kurikulum merdeka ya. Ini ada istilahnya apa? Itu ya kayak sekarang itu sekolah itu berhak menentukan kegiatan sendiri, bahkan siswa sendiri ya. Siswa sendiri itu juga dilibatkan di dalam menentukan kegiatan ya atau kebijakan sekolah. Engko nek ora didasari kanthi pendidikan agama ya sing bener, kok akhirnya kegiatan proyek-proyeknya itu proyek-proyek sing ora menuju pada akhlakul karimah. Nah, nek pondok itu ada istilahnya itu kalau di pendidikan umum itu kan P5 ya sekarang itu profil pemuda pelajar ya Pancasila. Nah anak nang aring pondok ya utawa nang aring madrasah itu ditambahi profil pelajar rahmatan lil alamin. Nah ini menjadi ciri khasnya ya nek nang aring pendidikan sing umum gue profil pelajar Pancasila, nek naring gue ditambahi selain profil pelajar Pancasila ada profil pelajar rahmatan lil alamin. Itu pondok insyaallah Bapak Ibu itu era sekarang nek Bapak Ibu ora kok berdidik dewek pasrahna bae nari pondok pesantren. Dari Al Kausar juga siap untuk menampung putra-putrine pun Bapak Ibu sedaya. Nah,
Tapi ini yang untuk khususnya pendidikan setingkat sanawiyah lah, MTS ya, SMP ya. Memang belum bisa menyiapkan yang SMA-nya. Bapak Ibu yang kami hormati, terkait dalil-dalil tadi, kaidah al-jaza'u min jinsil amal ya, pembalasan sesuai dengan perbuatan itu akeh banget. Mau Ibnu Qayyim ngendika ana 100 lebih ya. Ya di antaranya tadi udah disampaikan di pengantikannya Ibnu Qayyim itu jaza awifaqo ya. Kemudian ada juga surat Ar-Rahman ya. Hal jazaul ihsani ilal ihsan ya. Tidak ada balasan untuk kebaikan selain kebaikan. Artinya ya nek wong gawe apik ya tetap akan dibalas kebaikan. Nabi bersabda ikhfadillah yahfadka. Jagalah Allah, niscaya Allah akan jaga kalian. Ya, termasuk apa? Dalil terkait dengan al jaza'u min jinsil amal. Lajeng nek ningali saking kaidah al jaza'u min jinsil amal, kuwi ana loro ya. Gampang di apa? Di katekna itu apa? Siji balasan keburukan ya kan? Gawe elek arep dibales keelekan. Nomor loro balasan kebaikan. Gawe apik arep dibalas kebaikan. Nah, teng Quran kathah sangat niku. Kathah sangat contoh-contoh ya. Pada zaman dulu tentang orang-orang yang apa? Berbuat baik atau berbuat jelek kemudian mendapatkan langsung ya. Nah zaman dulu, zaman sebelum Nabi terakhir ya, itu kan balasan orang-orang tuh Allah selain nanti di akhirat lebih berat lagi siksaannya, Allah langsung menghukum ya, mengadab orang-orang yang berbuat jelek ya. Ini seperti yang dikisahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tentang kisah Bani Israel yang diubah menjadi monyet. Jadi ternyata ada itu. Itu ketika Bani Israel itu bangga ya dengan nasabnya ya. Lalu Kanjeng Nabi itu nyeritakan ya. Ini teng Al-Qur'an dingendikaken kata niki. Walaqad alimtumul ladzina tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Dan sungguh kamu telah mengetahui orang-orang yang melakukan pelanggaran di antara kamu pada hari Sabtu. Lalu kami katakan kepada mereka, jadilah kamu kera yang hina. Masya Allah ini. Jadilah kamu kera yang hina. Nah ini apa namanya disebut dalam Al-Quran ini surat Al-Baqarah ayat 65. Nah Kanjeng Nabi menceritakan ini. Jadi pada zaman Bani Israel ya, itu pernah Allah melarang ya, itu mencari ikan atau menangkap ikan di hari Sabtu. Ini syariat dulu ya, bukan syariat Kanjeng Nabi sih, syariat zaman Bani Israel biyen. Gusti Allah ngelarang nek nangkep ikan nang dina Setu. Padahal ya ini kok ujiane umat ya, ujiane apa? Hambane Gusti Allah kowe. Dina Setu kowe iwake akeh banget. Saben Setu kowe akeh banget. Nah nek liyane Setu malah ora ana iwak nang ngaring pantai. Misalnya ana ya sitik lah, ora akeh. Jadi akeh banget dina Setu ya. Lah kaum ini ya yang dibanggakan oleh keturunannya tadi di hadapan Rasulullah, kaum ini terus berpikir gini kayak kia ya orang li iwak ya, terus dua cara kepriye pikir mikir ya. Akhirnya apa? Mereka punya ide ya, idene gue siki kecobain.
Setu kan ora ndimek iwak. Nah, nang Gusti Allah. Siki angger dina jemuah masang apa? Wuwu ya. Masang wuwu utawane gawe blumbangan nang aring pinggir pantai. Ya, gawe blumbangan. Pada terus ide gue disetujui. Gawe blumbangan ana sing masang wuwu. Nah. Lah engko nek dina Setu wis ora usah mengaring pantai pada leren nang omah bae pada istirahat. Setu wis liwat dina Ahad. Nah, dina Ahad kan banyune kuwe banyu laute surut ya. Terus barang surut kuwe sing pada iwak-iwak pada kecemplung blumbang sing dikedhuk miki kan ora bisa balik. Akhirnya wong-wong Bani Israel kuwi pada ndimek nang dina Minggu, dina Ahad. Nah. Ya, niki ide ya. Tapi ide sing apa? Seolah-olah kuwi bener ya. Lah kan ora dina Setu ndimek. Siapa sing ngomong dina Setu ndimek? Ora ana kan? Ndimeke dina Minggu. Ora dina Setu, dina Ahad di Mekah. Le masang wuwune dina apa? Dina jemuah kan? Lah niki. Tapi Gusti Allah Maha mangertosi. Gusti Allah Maha tahu. Itu hanyalah apa? Sebuah tipu muslihat. Nah, ya. Sing seolah-olah kuwi bener tapi jebule ya tetap kesalahan, tetap pelanggaran, maka Allah rubah orang-orang ini ya, manusia tadi menjadi monyet. Nah, lah Allah membalas sesuai dengan perbuatannya. Nah, lah monyet kue adalah makhluk Allah sing paling mirip karo menungsa, ya. Ya kan, mulane gara-gara bocah gelewan, kadene kaya dulurmu. Nah, ya gue nah. Kadimu apa kakange? Nah, wis saru bocah-bocah gitu ya. Nah, itu. Jadi monyet kuwi sing makhluk Gusti Allah sing paling mirip. Mak Gusti Allah rubah dadi monyet. Naudzubillah itu ya. Mirip tapi manusia kudu ya udu kan. Nah, makanya dari itu tadi ide dari Bani Israel tadi itu mirip kebenaran. Karena di Mekah dina Ahad ora dina Setu, lah sing dilarang kan dina Setu. Nah, ning janjane kuwi apa? Sebuah pelanggaran. Nah, ini zaman siki ku akeh sing kaya kuwi seolah ya digawe apa jenengane? Ya tipu muslihat lah. Misalnya apa ya? Jadi akeh lagi contohnya ya pirang-pirang model simpan pinjam itu kan. Ana sing biasanya duit dewek ya nggo dewek iku kan. Wong ada duit dewek. Apa kowe termasuk bunga wong dewek ngumpulaken dewek. Engko sing pada nyili ya anggotane dewek. Engko saben akhir tahun dibagi ana lewian dibagi nggo anggotane. Nah. Kowe kan kalimat-kalimat sing mirip dengan ini. Bener, seolah-olah bener tapi jane pelanggaran. Maka Gusti Allah juga bales karo apa? Karo sing pembalas apa? Perbuatane sing kaya itu bener tapi jane ora bener. Yaitu dadi monyet. Sing monyet kuwi mirip karo manusia ini janjane udu menungsa. Nah, ini pembalasan dari kaum Bani Israel yang membuat tipu daya muslihat apa? Yaitu seolah-olah itu orang melanggar syariat Gusti Allah, tapi jebule pelanggaran karena Gusti Allah tuh ngerti nek kae mung tipu muslihat bae. Nah, itu. Terus Nabi Lut ya. Kaum Nabi Lut itu juga membuat pelanggaran, berbuat maksiat
yang manusia itu belum pernah melakukan. Ya. Al-Quran ngendika falamma jaa amruna ja'alna liyaha safilaha wa astarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud. Maka ketika keputusan kami datang, kami menjungkir balikannya negeri kaum Lut dan kami hujani mereka bertubi-tubi dengan batu dari tanah yang terbakar. Nah, ini kaum Nabi Lut terkenal napa niki? Pelanggarane. Sodom ya. Kaum Sodom ya. Ya. Ini mereka ya melakukan pelanggaran tuh yaitu berupa kemaksiatan yang merubah fitrah manusia. Fitrah itu apa? Wong lanang gue seneng karo wong wadon, gue fitrah ya. Wis fitrah gue wis gamane wis alami. Gusti Allah nyiptakaken manungsa gue demene karo lawan jenis. Lanang demen maring wong wadon, wong wadon demen maring wong lanang, gue wis fitrah. Lah itu sudah sunatullah ya. Men halal mening mangko tata carane ya gue apa? Anak pernikahan, orang mung demen terus apa jenengane asal demen berkumpul ya, berbuat yang berlebih-lebihan ya itu melanggar, termasuk melanggar itu ya. Ya karena ada tatarannya, ada tata caranya. Biar nanti menjadi halal yaitu dengan cara menikah itu. Kalau belum menikah, kumpul-kumpul ya belum boleh itu ya. Tapi kaum Nabi Lut itu beda mening. Ya, orang kaya gue malah lanang demen karo lanang, yaitu kaum Nabi Lut ya. Lanang kok demen karo lanang, ya ora umum lah ya. Ora umum gue. Namanya homoseksual itu ya. Homoseksual ya. Nah, dosa ini belum pernah dilakukan oleh manusia sebelum kaumnya Nabi Lut ini yang melakukan dosa ini. Nah, zaman segi anak ya berarti melu-melu kaum Nabi Lut, hati-hati kok. Ya. Karena mereka melakukan pelanggaran yang luar biasa yang melebihi dari umumnya manusia, maka Allah hukum mereka dengan cara apa? Dibalik ya. Kemudian diangkat, dijatuhkan ya. Dijatuhkan, kemudian juga ditimpakan hujan batu. Wah, ini luar biasa ini hukumannya kaum Nabi Lut itu. Dibalik bumine balik mening diangkat jatuh nawani ya terus lempari karo batu ya. Ini hukuman ini juga yang Allah lakukan ya sesuai dengan perbuatannya ya. Kenapa harus dihujani batu ya? Karena memang pezina itu ya, pezina yang muhson ya, artinya apa? Orang wong wis bojo kok zina karo wong ya. Ya sing siji misalnya urung bojo, tapi apa ini pada bojo ya. Itu berbuat zina. Kowe apa? Hukumannya dirajam ya. Kowe bualangi ngasek mati. Nah, kowe nang hukume Gusti Allah kayak kowe. Lagi kaum Nabi Lut ya itu jadi hukumannya memang sesuai itu. Ya, lempari dengan batu ya. Jadi dari hukum syariat Allah jadi gitu. Dilempar dihujani batu. Nang aring Jawa ya pernah anak kayak itu. Daerah kene Banjarnegara apa ya? Itu apa Purbalingga itu. Itu pernah ya. Desa apa namanya ini Ustaz zaman dulu lah, udah lama banget tuh. Jadi di sebuah lembah itu ada tempat yang sudah luar biasa itu digunakan untuk kemaksiatan yang macam-macam. Akhirnya ada gunung diterbangkan Gusti Allah terus di uru gena mangading lembah itu pernah ada cerita di sebuah desa di
Banjarnegara atau Purbalingga itu ya, lupa itu. Nah ini ya, ini balasan bagi kaum Nabi Lut yang kemaksiatannya itu melebihi dari orang-orang pada umumnya. Kemudian balasan bagi orang yang melakukan riba ini. Allah berfirman, orang-orang yang memakan riba tidak dapat berdiri melainkan seperti berdirinya orang yang kemasukan setan karena gila. Yang demikian itu karena mereka berkata bahwa jual beli sama dengan riba. Padahal Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Barang siapa yang mendapat peringatan dari Tuhannya lalu dia berhenti, maka apa yang telah diperolehnya dahulu menjadi miliknya dan urusannya terserah kepada Allah ya. Ini termasuk apa ini? Apa namanya? Bagi pelaku riba itu balasannya begitu ya. Kalau di akhirat nanti itu berdirinya seperti orang yang kemasukan setan ya. Ya orang bisa berdiri jejeg lah lurus ora isah ya. Kowe nang aring akhirat, tang dunya ya pelaku riba ya umumnya ya pada numbok. Ya tetapi kena balasan juga nang aring dunya lah. Kadang-kadang jadi bangkrut, itu kan akeh kan wong sing berbuat apa seneng kalau riba akhirnya bangkrut. Ketone apik ya. Ya wong utang nek nyaur utangnya tambah kan pada bahkan kasih dhewek di nggowekan mengaring kue sing memberi jasa pinjaman kan. Akhirnya kasih dhewek ora oleh kasile nggo apa nggo bayar bungane. Ya, maka itu hindari, jangan dekat-dekat dengan riba ya. Lebih baik itu yang halal itu jual belinya. Kemudian balasan bagi orang-orang yang sombong ya. Pandangan mereka tertunduk ketika mereka keluar dari kubur. Seakan-akan mereka belalang yang berterbangan. Kemudian kata Nabi, orang-orang yang sombong pada hari kiamat akan dibangkitkan seukuran semut dalam wujud manusia. Keindahan meliputi mereka dari segala arah. Ini balasan orang yang sombong ya. Ngesuk nang aring nek wis hari kiamat, kowe wong sing sombong arep ditangekna nang kubur, kowe sekecil semut ya. Ya nang sombong kan seolah-olah kan gede kan nang dunia. Ya balasannya dibalik dari cilik nih gue. Kesemut terus engkau makhluk Gusti Allah pada tangi kabeh. Ya semutnya mungkin jadi gede. Nang aring apa? Nang aring wong sing sombong gue. Dadi ngidak-idak wis ngono. Biyen nang aring dunya ketone kaya nu dhuwur dhewek ya. Wong sombong sih bareng nang aring akhirat nanti jadi paling kecil ya itu. Ini balasan apa? Contoh-contoh balasan dari perbuatan yang jelek ya. Kemudian contoh-contoh dari perbuatan kebaikan ya. Ya banyak juga. Tadi seperti yang difirmankan oleh Allah ya dalam surat Ar-Rahman, hal jazaul ihsan ilal ihsan. Tidak ada balasan kebaikan kecuali kebaikan ya. Ini dalilnya ya. Kemudian contoh itu balasan kebaikan ya. Ini balasan bagi orang yang memaafkan ya. Wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna ayaghfirallahu lakum. Dan hendaklah mereka memaafkan dan berlapang dada. Apakah kamu tidak suka bahwa Allah mengampunimu? Nah, orang yang suka memaafkan Gusti Allah juga ngapura ya. Berarti apa? Memaafkan kesalahan orang lain bisa menghapus dosanya dhewek. Nah, berarti banyak jalan yang ditempuh untuk apa? Untuk menghilangkan dosa kita. Termasuk diantaranya adalah apa? Memaafkan kesalahan orang lain aja dendam pada wong Islam karo tangga ya. Aja dunia wis lah salah wis saling memaafkan salaman kue menghapus dosa-dosa ya menghapus dosanya dhewek gitu ya kan
Tuh. Kan saling menyadari. Nah, ini ya. Ayat ini berkaitan dengan kisah Mistah ya. Oh, ternyata ini ada kisahnya nih, ada asbabul nuzulnya. Mistah ini adalah termasuk keluarganya sahabat Abu Bakar ya, Abu Bakar As-Siddiq ya. Mistah ini termasuk keluarga tapi yang miskin. Nah, kemudian yang menafkahi sehari-harinya adalah Abu Bakar. Mistah termasuk terjebak dan ikut terfitnah di dalam tuduhan menuduh Aisyah itu berzina. Aisyah itulah istrinya Rasulullah. Ya, karena pada waktu itu kan Aisyah pernah difitnah ya oleh orang-orang munafik ya. Aisyah radhiyallahu anha itu pernah mengikuti Rasulullah dalam perjalanan perang. Kan itu biasalah kalau Kanjeng Nabi arep bepergian ya safar itu kan garwane kan akeh. Gue nek arep lunga-lunga Kanjeng Nabi arep tindakan istrine diajak salah satu tapi dengan cara diundi. Ya wong bojone akeh kan ya ya menang. Dadi ini nek sing kagungan garwa langkungan setunggal niki bapak-bapak enten mboten sing bojone kali. Mbok meneh onton niku nek ajeng lunga-lunga kowe uli ngajak tapi siji tapi dengan cara diundi niku uli. Ya nek ketiban sing sing ndekmu ya, ndekmu ndek lemu ya. Misalkan bojone loro siji ndekmu, nemen sing loro likwur ya, cilik dhuwur ya. Nah, kok sing di janes kepengine sing likwur, sing diajak, lah bareng diundi mentune ndekmu ya tetep digawa sing ndekmu ya. Ndek lemu ya mesti ya itu. Nah, kowe diundi carane Kanjeng Nabi begitu. Pas pada waktu itu yang muncul adalah Aisyah radhiyallahu anha. Maka ikutlah Aisyah dibawa ke dalam perjalanan perang ya. Nah, pada waktu itu ya Aisyah itu naik tanduk ya. Hanya tanduk dibuatkan di atas unta kemudian sebagai untuk tempat Aisyah duduk atau tiduran kemudian dibawa ya. Pada suatu saat tentara Rasulullah itu istirahat ya. Kemudian Aisyah itu keluar ya dari tandunya untuk keperluan hajat ya. Setelah selesai Aisyah pulang menuju ke tandu. Terus barang urung tekan tandu Aisyah meraba-raba ternyata kalunge tiba hilang. Terus Aisyah balik. Dan barang balik napa bali maning maring tempat tandune wis mangkat ya. Wis mangkat mangkat perjalanan ya. Rombongane Kanjeng Nabi wis mangkat. Ternyata Aisyah ketiduran, ketinggalan ya. Lah ngertine sing sahabat-sahabat yang membawa untanya Aisyah gue orang ngerti karena zaman biyen kuwi wong wadon rata-rata gue enteng lah. Wong mangane ora akeh ora jaman siki ya. Wong wadon biyen ki enteng-enteng. Mangane ora akeh ya. Jaman siki pada lemu-lemu ya. Mangane akeh itu. Jadi orang ngerti antara anak isine kan orang isine tandune ki ora kerasa. Jadi abot karo entenge ora kerasa ora ki pada baen, itu mangkat bae. Aisyah ketinggalan. Terus Aisyah akhirnya di situ tertidur. Terus ada sahabat yang juga tadi ketinggalan tapi bawa unta sendiri. Kemudian menemui itu. Setelah itu maka terjadilah fitnah. Itu dikiranya Aisyah itu zina. Aisyah berselingkuh dengan sahabat yang tadi membawa Aisyah ya. Tapi membawanya kan orang digawa tetap. Aisyah itu naik untanya sahabat tadi. Terus sahabat ini juga tidak mengganggu Aisyah dan tidak pernah berbicara ya, kecuali mengucapkan istidraj innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dah, baik itu tidak. Nah, ini Mistah ini sempat ikut-ikutan menuduh Aisyah berzina. Akhirnya sahabat Abu Bakar marah.
ya wis lah ora usah dinafkahi. Misal zaman sing carane gitu dah. Lah maka Allah menegur dengan turunnya ayat ini ya. Jadi artinya apa, ayat ini mengatakan kalau memaafkan orang lain yang kok akalnya Gusti Allah arep mengampuni. Nah, ya berarti apa, memaafkan itu termasuk bisa menghapus dosa. Itu. Ini balasan orang yang apa tadi? Memaafkan. Balasan bagi orang yang berinfak ya. Ini juga kata Nabi, ya bana Adam angfik ungfik ngalaik. Wahai anak Adam, berinfaklah maka aku akan membalas infakmu. Ya anak senang infak kok Gusti Allah arep balas infake. Ya kok jadi apa, rezekine berkah kan? Allah tambah rezekinya, usahanya tambah lancar. Kayak gitulah insya Allah begitu ya. Suka infak itu akan berlipat ganda. Apalagi di akhirat nanti ya. Jadi ini juga menjadi kaidah yang nyata bagi orang-orang yang berinfak. Allah akan membalasnya di dunia, sedangkan di akhirat nanti akan lebih banyak lagi. Yang terakhir ya, balas bagi orang yang tidak marah. Nih. Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya ketika ditanya oleh sahabat, mada yubang iduni min ghadabillahi azza wa jalla, qala la taghdab. Amalan apa yang dapat menjauhkan dari murka Allah? Maka Nabi bersabda, jangan marah. Nah, la taghdab, jangan marah. Nih. Ini termasuk apa? Allah akan apa? Allah tidak akan murka kepada orang yang tidak marah. Berarti kebalikannya, nek senang kesu ya Allah, Gusti Allah kesu gitu kan. Mana aja dadi wong seneng kesu lah. Sing apik-apik bae ngapa sih? Wong kesu kan ototnya kenceng kabeh kan. Nah, engko bisa-bisa malah dadi darah tinggi kan. Nah, kuwi kesu Gusti Allah kesu ya karo wong kuwi wis ngono. Kesu yang ngono. Men jantungnya karo darah munggah, nah akhirnya dadi penyakit. Nah, gitu. Marah sih. Maka ini apa Kanjeng Nabi awet tuntunan aja kesuh latah dom ya. Seneng bae nek ora kesuh ya. Nah, Bapak Ibu yang kami hormati, inilah contoh-contoh. Beberapa contoh dari amalan kejelekan dan juga dari amalan kebaikan. Yang ini tentu akan berimbas kepada kita. Semua perbuatan yang kita lakukan di dunia ini akan berimbas kepada diri kita sendiri, ya. Di dunia maupun di akhirat. Ini namanya kaidah al jazau min jinsil amal, bukanlah hukum karma seperti yang tadi saya sampaikan. Mengatakan kurang kirang langkungipun nyuwun pangapunten, santen banyune kelopo cekap semanten atur kawula. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Napa enten sing badhe taken menawi sedherenge kula tutup. Enten mboten niki? Mboten enten nggih? Nah, menawi kula cekap semanten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.